Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi January ni 22, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chinram pantu ralhrang pawl Taingen an thleng zo, hmun hnih ah an ṭhek aw. Falam peng sung do awknak ah kap hnih in thi le hriamtuar an um. AA in an thlahcawp dingmi ralkaih pawl le an sungkua pawl an retnak hmun bom an thlak ih minung 21 an thi. Ralkap thar 11 an pe aw. Mese thawnginn ihsin tlansuak ralhrang ṭhenkhat an kai ngah sal, Thailand in minung 30 an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chinram pantu ralhrang pawl Taingen an thleng zo, hmun hnih ah an ṭhek aw. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi sung hrambunmi ralkap commission Operation Command hmunpi Dakasa ihsin Chinram pantu ralhrang pawl cu tu ahcun Taingen khuasung an thlen fel thu theih a si. Tu ahhin ralhrang pawl cu hmun hnih ah ṭhen awk an tum tiah theih a si nain ziangtin an cangvai ding ti cu theihfiang a si hrih lo. Sijin ram sung cangvaihnak neitu mipi ralkap pakhat ih a rel dan ahcun ralhrang pawl cu mani zing ah an hung so ih Taingen khua an thleng cih. An zate hin minung 300 hrawng an si ding. Tu tiang ahcun kap hnih kah awknak a um hrih lo. Hmun hnih ah ṭhen awk an tum tiin kan thei nain ziangtin an cangvai vivo tum ti cu kan thei fiang ve lo. An dinhmun kan thlir ringring lai, tiah a sim. Tuiṭum Chinram pantu ralhrang ralkap minung 300 hrawng cun ke 12 nei motor pi pasarih, four motor paruk, raldonak motor pakhat thawn an feh ih ei in le ralthuam pawl phurh aw ding an si thei vekin khatlam ah tui Chin ralkap pawl thawn do aw rerotu an rualpi pawl raldo bawmtum khal an si thei thu mipi ralkap pawl in an sim. Taingen kiangkap hi CB sungtel PDF Zoland le CC sungtel CDF, CDM Sijin pawl cangvaihnak ram a si ih tu tiang ahcun kah awknak zianghman um hrih lo nain ziangtik lai khal ih kap aw thei ringring an si thu theih a si. Falam peng sung do awknak ah kap hnih in thi le hriamtuar an um. Chin ramkulh Falam peng sung do awknak ah Chin ralkap ṭangkhawm lam ihsin Chinland Council sungtel sungin nunhlantu an um thu Chinland Council Ministry of Defence thuphuangtu Nai Jun Kim in a nemhnget ih ralhrang lam khal in thi le hriamtuar an um thu a sim. Do awknak sungah kan ralkap ihsin nunhlantu an um. Kan dung January ni 18 Falam peng sung Sumhrang khua kiang do awknak ih thi an si. Uibula lam ihsin hong sotu ralhrang pawl cu Sumhrang khua kiangkap ih an um ruangah do awknak suak ih cumi ih thi an si. Ralhrang lam khal mithi an um ve. Asinain ralhrang lam dinhmun cu fiangten kan thei hrih lo. Thi le hriamtuar cu tampi an um, tiah Salai Nai Jun Kim in a sim. CDF Zophei Battalion 1 ih kum 21 hrih hruai Salai Bawi Bik Thawng cu January ni 18 Kali le Falam karlak do awknak ah a nun a hlan thu theih a si. Cuvek thotho in CDF Matupi Battalion 8 ih Salai Zoram khal Falam peng Sumhrang khua kiang do awknak ah a nun a hlan thotho, tiah an sim. Falam peng sung do awknak ah ralhrang lam mithi siseh, an ralthuam an laksakmi pawl siseh, ralhrang tlansuak ih Chin ralkap pawl hnen pe awtu khal an um. Ralkap commission ralhrang pawl in Falam khuapi la sal dingin hmunram an hun nor ruangah Chin ralkap ṭangkhawm a simi Chin Brotherhood le Chinland Council ralkap ṭangrual pawl in rak kham in an do ih November thla thawk ihsin tuihsun ni tiang Tidim peng le Falam peng pawl ah do awknak a peh in a suak. Do awknak tikcu a rei vivo vekin ralhrang pawl khal an dinhmun a si vivo ih tu khalah ralhrang pawl cu Kali khuapi ihsin Chin ramkulh sak lamah minung an hon kuat bet thu theih a si. Tini sun January ni 20 ah ralhrang ralkap minung 300 hrawng cu raldonak motor pawl thawn Chinram an pan thu theih a si. AA in an thlahcawp dingmi ralkaih pawl le an sungkua pawl an retnak hmun bom an thlak ih minung 21 an thi. Rakhine ramkulh Ceudaw peng Chawngtu khua kiang ih ralkaih pawl an retnak hmun cu ralkap commission pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah ralkaih sungkua minung 21 an thi ih minung 30 in hriam an tuar, tiah AB News in an tarlang. Tini zan January ni 20 zan nazi 7 luan hrawngah ralkap commission in jet fighter pahnih thawn pawng 300 ih rit bompi cang pali an thlak. Vanzam awn kan thei ve ten bom an thlak cih hngal. A hmaisa ah bom pahnih an run thlak ih minit 10 hrawng a rei ah pahnih an run thlak bet. Ralkaih pawl umnak hmun, colhnak hmun le sikhan kiang an thlak. Nunnak liamtu pawl ah kum upa lam, nauhak pawl le naupai pawl khal an tel. Tuvekin ralkap commission pawl in bom in thlak ruangah ralkaih dang pawl khal in bom thlak bek kan phang tuk. AA in zalennak in pek zik zawngah bom in thlakmi a si ih kan tuar a na cuang. Kan sungkhat nu le pa u le nau thawn kan tong aw thei thlang ding tiin kan lungawi tuk. Kan parah hivek an tuah ding ti khal kan ruat dah kel lo. An thil tuahmi hi kan hngilh thei dah lo ding. Kan innsang thihnak ih kan ṭhen awk vekin annih khal in an tuar ve lai ding, tiah ralkaih sungkua mi pakhat cun a sim. Ralhrang ih bom an thlaknak hmun cu khuapi lak operation an rak fehpinak Kyauktaw Punachun ramri ih Amata 377 le Khamaya 539 battalion ihsin an kaihmi ralkaih pawl an retnak hmun a si. Nikum 2025 January ni 18 zanlam nazi 4 hrawng khalah Myo-U peng sung ralkaih pawl retnak hmun pakhat cu ralhrang pawl in bom an thlak zo ih ralkaih pawl le an sungkua minung 28 thi in minung 27 in hriam an tuar. Cuvek thotho in 2024 September ni 9 khalah AA pawl lak ngah zomi Mawngtaw hrambun BGF camp Nakhakha 2 sung bom an thlak ih ralkaih pawl telin minung 60 lenglo an thi, hriamhma ngah khal an tam. 2024 September ni 8 khalah Pauktaw peng Sinyua khua kiang ih ralkaih pawl retnak hmun bom an thlak ruangah minung 17 a hmun rori ah an thi ih 10 lenglo in hriam an tuar. Rakhine ah hin ralhrang pawl in rallam thawn a pehpar aw lomi mipi umnak le ralkaih retnak hmun pawl bom an thlak hrim ruangah tualsungmi le ralkaih sungkua pawl mithi an tam tuknak a si, tiah thuthang cun an tarlang. Ralkap thar 11 an pe aw. Makui ramṭhen Ṭhilin peng ah Khamaya 315 battalion ihsin ralkap thar pakhat meithal zun khat kengin kan hnenah a pe aw, tiah Yaw Revolution Army ṭuanvo neitu in a sim. January ni 20 ah khan Khamaya 315 battalion ihsin ralkap thar Aung Caw Min in MA3 meithal zun khat kengin Kankaw pengkulh battalion YRA Ṭhilin pawl a rak pan. YRA Ṭhilin pawl khal in lungawi tein an rak cohlang ih ralthuam a rak ken thei ruangah laksawng tla pe in a ṭulsammi pawl ziangkim an tawlrel sak. Cuvek thotho in Mon ramkulh Yi peng khalah ralkap commission Khamaya 588 battalion ihsin ralkap thar pathum an pe aw, tiah Yi Guerrilla Force in thu an suah. January ni 20 ah khan Yi peng Sakakha 19 hnuai Mawkaning khua kiang ih um hmunkhuar Khamaya 588 battalion ihsin ralkap thar pathum cu PDF Special Regional Command Byuha 33, Yi Guerrilla Force Battalion 8001 hnenah an pe aw. Pe awtu ralkap thar pathum cun cerek bawm pahnih le cerek 100 an rak keng thei. Cu ralkap thar pathum cu Caw Wan Thut, Ye Ku Lat le Min A Ka an si ih ralhrang pawl in an duh lo na cingkai in Tamphiu Zayat peng Waikali training tlawng ah P2C training a ṭum 16nak ṭhehsuak pawl an si. Hmailam caan khalah pe awtu pawl cu lungawi tein an cohlan ding thu le ralkap thar pawl dinhmun in pe aw zangzang dingah Yi Guerrilla Force Battalion hotu Yebo Bu Cian Yit in a sim. Cun Paku ramṭhen Kyaukyi peng Ṭungli lawn kiltu Khalaya 53 Battalion ihsin ralkap thar pasarih an pe aw, tiah Karen National Union in thu an suah. January ni 18 ah khan Kyaukyi peng Ṭungli lawn kiltu Khalaya 53 Battalion ihsin ralkap thar Tiha Win kum 29, Set Nai kum 28, Min Ṭin kum 28, Awng Ku kum 35, Ṭin Mawng Mu kum 30, Ting Zaw Win kum 26 le Ni Miu U kum 29 pawl cu KNDO Battalion 3 hnenah ralthuam thlak in an pe aw. Ralthuam thlak in pe awtu ralkap thar pawl cu ralhrang pawl in lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar an si ih KNU cun ṭha tein an rak zoh. Ralkap sung ih um lai ralkap thar pawl dinhmun in mai kiangkap ih um dothlengnak sualtu pawl hnenah pe aw cio uh, tiah KNU cun forhfialnak an nei. People Goal in cazin an lakmi khalah 2026 January thla zarh hnihnak sung tiang pe awtu le ralkaih, ralhrang, palik le P2C kom in minung 80 an kim zo. Cumi sungah ralthuam thlak in pe awtu minung 30 an um ih minung 23 cu ralkap thar an si. A dang 50 cu ralkaih pawl an si, tiah an tarlang. Mese thawnginn ihsin tlansuak ralhrang ṭhenkhat an kai ngah sal, Thailand in minung 30 an kai. Karenni ramkulh Mese peng PDF thawnginn ihsin tlansuak ralhrang ṭhenkhat pawl cu an kai ngah sal ih a zat cu kan thei hrih lo, tiah Karenni Interim Executive Council, IEC ih General Secretary 2 Bangya Khun Aung in a sim. January ni 18 zinglam nazi 1 hrawngah Mese peng sung PDF thawnginn pakhat ah thawng an thlakmi ralhrang 80 hrawng in meithal zun kua an la ih thawnginn bo in an tlan. Cumi ruangah PDF pawl khal in hmun tin ih um PDF pawl an pehtlaih ih kai ngah thei sal dingin nasa tukin an hawl. Tutiang ahcun Thailand lam in 30 an kai zo ti kan nemhnget thei. Kannih khal in ṭhenkhat kan kai ve. Hmun tin ih ta kai ngah kan si ruangah a zat kan fiah thei hrih lo. Felfai ten cazin kan tuah ding ih thusuah kan tuah ding. Cun hmun dang khalah kai ngahmi an nei tiin thu kan dong nain cazin kan dong hrih lo. Minung paziat an kai ti cazin kan dong hrih lo, tiah Bangya Khun Aung cun a sim. Thawnginn bo ih tlansuak ralhrang kaihmi pawl cu ṭanma 66 hnuai battalion pawl an si ih minung 82 an si. Cu pawl lak ihsin Thailand lam in 30 an kai zo. Midang pawl khal Karenni mipi ralkap pawl le PDF ṭangrual pawl in an hawl peh rero lai, tiah theih a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.